Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anaptuan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anaptuan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Alas 5:52 kakabsat agda mga oras tayo iti daytoy nga gundaway adda tayo manen iti may kapat nga aldaw nga panagkakadua tayo kakabsat iti daytoy nga lawas aldaw ita iti Huwebes may kasangapulo ket 7. Aya iti mabilang iti bulan iti Agosto. Kumusta kakabsat iti agda mga aramidem iti daytoy nga gundaway sapay kuma iti panunot ken puso tayo. Aya adda iti paset na nga mapadayawan iti Apo. Adda nga tarigagayan tayo nga birukan tayo kuma itirupat ti Apo sakpay nga aramidon tayo digiti banag nga aramidon tayo kakabsat. Kadagiti agbibiyahe nga naka-tune in mo't Apo ti kadagiti luglugan tayo nga aldaw na imbag nga agsapayo kakabsat kadagan anad kayo ti Dios iti kumuyog kada kayo. Well makipagpaset man dating nga programa ti panagadal tayo ti sasaw ti Apo kagsapan apnuan iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamangkam kablao kada kayo ti aldaw iti Huwebes Lawrence Salazar. Ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Alawen kakabsat agyaman tayo iti daytang kanta iti Dios na imbag. Amen. Ayan, mabalin nyo kading ipukaw. Iti Dios na imbag. Kunayo man kakabsat. Kanya mga lugar ti ayan nyo iti daytang agundaway. Well, manipod kakabsat iti libro iti Galacia, Kapitulo 5, 22 aging gana iti 26. Kasi iti saritain na. Ngam ti Espiritu, pataudin na ti ayat, rago, talna, anos, kinaman nga asi, kinaimbag, kinamatalag, kinapakumbaba, kinamanagtupul. Awan tilintag ang maibusor kadagitoy, ket digiti pasurot ni Kristo Jesus, inlansada iti daan a kinatao da, agraman iti amin nagartem, ken naindagaan at tarigagay. Inikkan na tayo iti Espiritu, iti biyag. Masapol nga iturayan na mo't iti biyag tayo. Di tayo kumagpalangguad, wenno agpipin na sakit, wenno agiinnapal. Well, iti dahil nga bigat kakabsat, adalin tayo man, iti kay papanan, iti saong kinaimbag. Yeah, goodness, kung natin English, makita tayo kung makakabsat, nga nabatiglaunay, nga mapataod dahil nga kababalin, iti tunggal may sa
kada tayo. Regardless, kaya iti pagdaldalanan tayo, tayo nagdumakat, mapukaw iti kinaimbag tayo, no, da paglablabasan tayo, wano anyaman pa nga sangsangon tayo kakabsat, hangko mga affected, iti kinaimbag tayo, lata uray at da paglaslasatan tayo, iti kinaimbag kat iso daya panangaramid, iti pag-umiso nga banag, para iti pag-umiso nga rason. Iti sao nga naimbag kat mausar kakabsat, iti naduma-duma nga wagas, iti Genesis chapter 1, mabasa tayo nga, imparso iti Diyos iti langit kendaga, ket inaramid amin ida iti Dios. Kaya ket naragsakan iti Dios, iti nakita na. Kaya ti kayo nang saon kabsat na itoy. Idi nga nakita iti Dios kakabsat iti inaramid na naragsakan isuna ket mabalin nga kunaan tayo iti kinaimbag ket anyaman nga pakaragsakan iti Dios. Iti naimbag nga tao ket pakaragsakan iti Dios. iti Dios, excuse me. Iti Biblia salitaan na nga naimbag iti Dios kakabsat. Kaya inya iti na magbalin nga iti Dios kakabsat ket naimbag. Umuna iti Dios ket nasantuan. Kaya, ikaduwa, iti Dios ket managpakawan. Nyapay, managparabor. Iti Dios ket nalinteg. Kaya, ngayon tuno kunain tayo kakabsat nga naimbag tayo nga tao, masapol magarong nga pakita tayo dagiti nga kababalin. Masapol nga addamo di kinasanto tayo, managpakawan ken managparabor. Nalinteg. Ngem iti kasayaatan iti kinaimbag ket isu dadya panangaramid iti pag-umiso nga banag, iti pag-umiso nga rason. Adda ngamin dagiti tiyempo kakabsat nga agaramid tayo iti pag-umiso nga banag ngem mali nga rason. Adda mo dagiti mali nga banag iti pag-umiso nga rason. Ngem iti kinaimbag ket isu dadya panangaramid iti pag-umiso nga banag, iti pag-umiso nga rason. Imparangarang ni Jesus iti kinaimbag na. Ket kitain tayo man kakabsat di Lucas kapitulo 4 bersikulo kapitulo 4. Ket adalin tayo maipapan iti numalagip yung kakabsat di panang sulisog ni Satanas ken Jesus. Ket adda ti tallo nga sulisog nga nakita tayo dito kakabsat. Una iti kinamanangin managing bubukudan. May kaduwa panang compromising kuna tayo. panang kompromiso. Ket may katliso di panakitan ok. Kaya aging ganay ita ni Satanas ararabidin na pailaang dagitoy nga sulisog. Kaya niya kuna na di Lucas chapter 4 verse 3 to 4 kuna na no sika iti anak iti Dios kinuna iti diablo bili naman nga agbal nga tinapay daytoy bato. Kuna iti nasanton nga surat insumbat ni Jesus saan laeng nga tinapay iti pagbiag iti tao. Makita tayo dito'y kakabsat iti nabayagan nga parikot iti tao. Panagpili ti ayat wenno panagim bubukudan nga kababalin. Nang rugi jaya garden iti Eden kakabsat ket agtultuloy pailaeng aging gana ita. Kuna tayo aging gana nga addaan tayo iti taraon kawes. Aya addaan tayo iti nasayat nga balay, addaan ti napintas nga lugan ken agbibiyag nga addaan ti kinabaknang makuna tayo nga nabalaygi tayo ket mabalin nga agpalangguad tayo. Masapol nga maamuan tayo nga ni Satanas sulisugan na tayo kadagiti dumadagiti pagkapuyan tayo. Ayan ni Satanas kastamot iti inaramid na kini Jesus. Ada idi kakabsat nga nagungar ni Jesus iti lasod ito patapulo nga aldaw ket talaga nga mabisbisinan isuna ket nalakalaeng para ken kuha nga aramiden dagiti dagiti nga aramiden na iti dawdawaten ko man ni Satanas. Yeah. Ngem anya iti gandat ni Satanas iti panang sulisog na kini Jesus. Kaya't ni Satanas nga ikita ni Jesus iti agdama nga kasasaad na. Nga penken na iti anyaman nga kasapulan na. Nga aramidin na nga nalakaken kwa na. Para ken kwa na. Saan nga maikararag ni Jesus saan nga saan nga iti pagayatak ngem iti pagayatam. Ket tapno saan na nga aramidin digiti banag nga ipapaaramid ni ama ken kwa na. Nga intuno na panunot na iti agdama kasasaad na malipatan na iti kasasaad iti sabali. Ngem gaput ta ammo ni Jesus ti agtulnog iti ama iti kaimbagan iti amin ket saan nga iti bagina ngem iti insungbat na saan laeng nga tinapay iti pagbiag iti tao. Inaramid ni Jesus iti pag-umiso nga banag iti pag-umiso nga tiyempo. Rason. Aya. Di Lucas chapter 4 verse 5 to 7 kunana kalpasan daytoy inturong iti diablo ni Jesus iti nangato adiso ket iti apagdarikmat impakita na ken kuana dagiti amin nga pagarian iti lubong. Itud kunto ken ka amin dagitoy apan nakabalin ken dagitoy a kinabaknang kinuna ni diablo. Nayawat da amin kanyak. Ket mabalin ko nga ited iti si asino man akayat amang pangtedan. Ngarud nagrukbab ka kanyak
kukam amin dagitoy. Inyan nga pa ng sulisog ni Satanas. Iti Apo. Daytoy iti may kadwa kabsat nga sulisog. Iti sulisog nga panaki kompromiso. Inaldaw-aldaw, adu dagiti tattao nga gumatgatang iti loto. Nga de, dapat iti makitak no ka nga namate. Dita may nga mall nga kaagdumdumog kaputan nakita na. Ano dagiti tattao nga gumatgatang iti loto when agtay ti wedding ang komuno dapat ti wedding tata. Ket ara pa ara iniisip nila ang pangarapon da kakabsat nga mga bakda. Ito no mga bakda makagatang danto iti napintas nga balay, lugan, makaspasyar da iti adu ken napipintas nga luglugar ken magatang dati amin nga kayat da ditoy lubong. Adtoy ni Satanas ken Jesus, tingil ko amin ko na nga tao ditoy lubong, agserserbida amin kanya. Mabalinta mabalinta nga pagtungtungan daytoy ang kamadanagan kuno ni Satanas. Mabalinta mga pagtungtungan daytoy. Ket no umayon kay iti kayat ko, kukuam amin daytoy nga makitkitam ko na. Kamamom ka di kabsat nga usarin mo't laeng di Satanas dayta nga sulisog ken ka. Aya, awa sa totoo lang awan iti makita nga dakes kakabsat iti pannakaadda ti adu nga gameng. Aya, nga hana nga against iti pannakaadda iti blessing dagita eh. Aya, dagita pannakaadda ti napipintas nga lugan, napipintas nga babalay, napipintas nga gameng wenno anya mapay. Blessing dayta nga nagapu iti Apo kakabsat. Ya impay amin dagita iti Dios. Ngem siya asino iti pudpudnong akin bagi dagitoy. Iti Dios kadi wenno sika. Aya, no kukwa iti Dios impabulod na laeng ken kadayta kabsat. Ket masapol nga iwanam nga nasaya at ket akitaem nga maidaydayaw iti Dios kadagita nga addaken ka. Amin nga banag diti lubong wala po tayong pag-aari maging ang ating pong hibla ng buhok hindi natin pag-aari yan. Hantay nga kukwa dayta kakabsat. Kukwa iti Dios. Isu nga awan iti karapatan tayong agpannakkel iti Apo. Addaan ka man iti dayta nga gundaway ngem impabulod ni Apo Dios ken kadayta nga addaken ka. Isu nga masapol nga padayawa, masapol nga agyaman ka iti Dios kakabsat. Ay inaramid ni Jesus iti pag-umiso nga banag kuna iti nasantuan a surat agdayaw ka iti Apo a Dios mo ket isulaeng iti pagserbyam insungbat ni Jesus. Inaramid ni Jesus iti pag-umiso nga banag iti pag-umiso nga rason. Now, iti verse 9 ken 11 mabasa tayo nga kunana kamaudyan na impan iti diablo ni Jesus iti Jerusalem ket pinagtakder na iti kangatuan a paset iti templo saan na kinunaken kuana anak na ka iti Dios tumapwak ka man. Ako na iti nasantuan a surat bilinin to iti Dios dagiti angheles na ang mga iwan ken ka. Kuna napayaan na kanto tapno uray dagiti sakam saan ang madunor iti bato. Mabalin nga aramidin ni Jesus dayta aramidin ni Jesus daytoy ngem saan nang inaramid. Aya, anya tinaramid ni Jesus insungbat na ken Jesus kuna iti nasantuan a surat di mo sulisugan aya iti Apo a Dios mo. Ngem saan nga nagsarda nga nagsulisog ni Satanas. Adu dagiti iglesia tayo ti aramid iti nakakaskas daaw nga banbanag gapu ta kayat dati agbalin nga popular. Ang gade. Kayat da iti maitantanok ngem iti nasayaat nga aramiden ket ikita tayo iti matmata tayo ken ni Jesus kas Apo ken mangisalakan tayo. Hanga dakes dayjay kakabsat no iti purpose mo baam nga ni Apo Dios iti nangitan-ok ken ka. Ay ngem no sika iti mangitan-tanok da iti bagim. Kaya mapanak tapno ti kasama mo andak baam nga ni Apo Dios iti mangi-promote ken ka. Ya no ni Apo Dios iti mangi-promote ken ka dayjay iti the best. Ngem no sikan tumot laeng nga anay. Ya. Now kasat no tay garud kakabsat nga ipakita iti kinaimbag kada tayo. Iti kinaimbag kada tayo. Mabalin nga parangarang tayo iti kinaimbag iti Dios babaan iti umuna managpakawan nga puso. Iti Mateo kapitulo 6 bersikulo 14 hanggang gana iti 15, no pakawanan nyo dagiti nakabason kada kayo, pakawanan na kayo tumot iti amayo sa dilangit. Ngem no di pakawanan dagiti nakabason kada kayo, din tumot pakawanan ni Ama tayo dagiti basbasol tayo. Parang ito na nagduma neglect dito aya. Iti pamakawan iti pada tayo nga tao no dagduma kasla okay lang nag-assume ka nga okay pero hindi natin alam antay nga ammo kakabsat nga perjen na gaya man DJ ngay di ba tatag create sakit tirik na sakit itinaken ket samantala di pagsaksakitem itinaken ket agin enjoy na sino ti lugi sika kakabsat han lang nga dayjay rakrakan na kay perjen na pa jimud mo agdayaw iti Apo no adda iti sakit tinaken mo
Nagbasik nga gundaw iti panagbiag tayo, ngum nubusbuson tayo pa iti sakit tinakam, sakit itirik na wenno anyaman pa ikakabsat. Kanya ti mapasamak kada tayo. Wen makarik na tayo ti kasjay, nga tayo nga palubusan ni kakabsat. Kag turay ni Satanas. Nga mang pirdi iti mood tayo agdayaw iti apo wenno agserbi ti apo. Dahil ket may nga balaag kada tayo. No saan tayo nga ammo iti mamakawan, saan tayo tumet nga mapakawan. Kahit kung uritin kakabsat, no saan mo nga ammo iti mampakawan, saan tayo tumet nga mapakawan. Ngayon to nang nagimulat tayo iti gura iti puso tayo, saan tayo met nga maawat iti pamakawan iti Dios kada tayo. Agsipod ta laplapudan tayo iti kababalin tayo nga dahil kung kunatay nga unforgiving spirit. May kadwa, kinadalos. Ipakita tayo iti kinaimbag tayo, babaen iti panagbalin tayo kakabsat nga morally pure. Well, awan ti perfect. Nasa process po tayo lahat ng purity nga kunada. Nya mo na pastora nagsasao ket sila dalinis mo sila kasi nga dagiti tao kitambot nga umuna ta sarili bago ka agsao iti kas awan iti perfect nga tao kakabsat. Amin tayo nakabasol. Inaldaw-aldaw adda ti mai-commit nga basol. Ngem pagsayaatan na adda digiti word nga mabaling nga encourage kada tayo nga asgay. Sikat ti pagtungtungan hanga di sarili di mangibagbaga. Numambay ko na tayo, linisan na pa yung umuna dati mangibagbaga sakbay di jay. Ngem agyaman kat dati mangibaga kinyam di jay. No kasi ti mapasamak kakabsat, awanon ti masakbayan tayo. Halimbawa, no dati panangibagak kat adamot ti nangibagak kanya kalinisan pa ada ito sarili. Kasi tumot ti ibagak awan iti pagbanagan na kakabsat. Kasayatan nga ibaga tayo agyamanak brother, agyamanak sister, iti panangga kitam kanya nga kasta. Agyamanak at least amok di weakness ko. Nagpintas ka kakabsat ang kadi, agpipinabilig tayo, agpipinabigsa tayo. Kinadalos ipakita tayo, iti kiniimbag tayo babaen, iti panagbalin tayo nga morally pure. No kaya tayo kakabsat agbalin nga na imbag nga tao, masapol nga agbalin tayo garud nga nadalos, ken agbiag tayo iti nasantuan, apan agbiag kini Jesus. Aramiden tayo di kabailan tayo. Tatlo ti kasta, awan iti sabaling nga mapadayawan, iti kinalinis ti panagbiag tayo, no saan nga iti Dios kakabsat. Inapay na makita tayo. May katlo, agbiag tayo nga addaan iti kinamanag parabor. Kuna na dyan may kadwa nga Korinto Kapitulo 5, versikulo 17, may sa abaro aparswa, iti si asino, mainaig kini Kristo. Naglabas ang dagiti dana ba, nagkadimtingan dagiti baro. Barbaro tayo, agsipod ta binalbaliwan na tayo ni Kristo. Maikawus kumakada tayo, maisuot kumakada tayo, iti manangaasi nga espiritu. Makita tayo dagiti kasasaad, iti tao, iti aglawlaw tayo, kat maipakita tayo iti ayat nga naggapok kini Kristo. Alam ko dito karuba kada kastimad. Oriman ta kastimad. Haan ka kabsat. Mabaling nga adda dagiti tiyempo nga nagaramidan da ka iti kiniimbag ket awan iti pulos nga makaammo. Adda dagiti tiyempo nga inaramid nga adda di gumura ken ka. Awan kada tayo nga Kristiyano datay iti silaw. Pakitam dat ta kadakwada nga nasaya at aramid no. Mabalin awan pa iti nagyaman ken kagapu kada ita nga kadagiti banbalag nga nasaya at nga inaramid mo. Ngem adda iti kari ket mangngeg tayon to iti sao iti apo nga kunaen nanto well done good and faithful servant. Addaman iti mangngeg mo kakabsat wenno awan agtuloy kalatang na imbag. Awan ti mapukaw iti kinaimbag nga tao. Awan ti mapukaw no siya ket naimbag dakdakkel ti mapukaw ken ka no dadya nga handa kinaimbag ket subatam met kakabsat nga naimbag. Inya pa may kapat agbalin ka nga mannangted. Umuna nga Juan Kapitulo 3 versikulo 1, kitain nyo no kasatno iti kadakkel iti panagayat iti ama kada tayo. When kasta una iti panagayat na kada tayo nga mawagan tayo nga anak iti Dios ket pudno kasta tayo di na tayo bigbigan iti lubong agsipod ta di na binigbig iti Dios. Kit gapo kaday ta kabsat nga kinadakkel nga ayat iti Dios kada tayo agbalin tayo kumamet nga naimbag babaen iti panangipakita tayo nga datayo ket mannangted. Awan iti naimot nga anak iti Dios, awan ti naimot nga anak ni Kristo. Awan ti naimot nga Kristiyano. Amen. Kunaman kabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway kakabsat. Sang kabagak iti daytoy nga programa nga saan nga rason iti kinarigat tapno hanggang nga i-extend iti blessing mo. Iso nga no dadto magregrigat tayo, tahan tayo man lang agmula.
Hindi lang ba simple nga prinsipyo kakabsat, agmula tayo, tapno adati i-harvest tayo. Ang mga mabalin niya, harvest ka, hanggang mo agmulmula. Padasam man kakabsat, dati bagbaga tayo kakabsat. Aya, paset ko, amo yung iti pagdaldalanan, iti pamilya talaga nga expensive, kada iti mapaspasamak, ngam ito no mag-distribute, maki-contribute kakabsat, kada iti masapol nga pag-contributan, haanin, dati pagkasusan, haan, kunak, dayta iti dalan, tapno ti kasta, mabindisyonan na. Dayta iti dalan, nga panagmulak, tapno ti kasta, dati harvest, kaya amo da giti kada do mga ayaten tinga pastor kang rona ano dito section 40 Southern Isabela section kakabsat. Ang kung maibagbag ang giberak. Ayang aramidik lang gipasit ko kakabsat nga masapol ko mga haanlaan nga datay ket ma-identify datayo nga Kristiyano. Hala nga ma-identify datayo nga pastor wenno nya mampay ay ipakita tayo gumamot babaen iti panangted tayo. Wadak man awan iti naimot nga anak iti Dios. Mangted tayo agsipod taday iti tinaimbag nga banag. Amen. Amen. Kanayon kakabsat. Saan tayo nga makadanon iti langit gapo iti kinaimbag tayo. Saan tayo nga naimbag launay tapno makita tayo iti langit babaen laeng iti asigin parabor iti Dios nga maisalakan tayo kakabsat. Imamom ka di kabsat nga nagsayaat nga kitaan no amin tayo ket addaan iti kinaimbag. Ang gade? Iti tunggal maysa, iti tunggal believers, adda pakakitaan nga nasayaat. Amoy dagiti tattao kakabsat. Ay anyaman nga paset nga lugar ti papanan nyo, no imbagay nga Kristiyano kayo, may pakiramdam sila na panatag. Ang kade, ayan, no, adadje ka kung travel ka, when no, nakaabay ka, iti stranger, tamo mga mo, iti kabayatan ti panagam amuyo, born again Kristiyana, Kristiyano ak gamin. Kakabsat, Assemblies of God, when nanyaman pa nga denomination kakabsat. Di ba? Kinyamot nga believers, kinyamot nga anak ni Apo, panatag ka kasi alam mo. Aya, nga na dati naimbag king kuana. When naimbag dahito nga tao king kuana. Aya, hantay mo't nga iba mabaling iba kaabsat. Nga sudalat at agbaling nga naimbagan nga siya. Nga mabaling di kasi kaabsat. Aya iti panagrugi kayat mo. Nga iti purokyo, bueno iti baranggayo, ket adaan ti kapya, kinasayaat, nga tao mangrugi king kakabsat. Uri ti pagtaingan tayo, mangrugi ka da tayo. Haan nga ida iti pagrugyan da, dudikit di da tayo mismo, nga anak iti Apo, da tayo mismo, nga Kristiyano, iti pagrugyan, iti kinaimbag, kinasayaat nga klase, iti panagbiag. Amen. Da iti kumakakabsat, iti tarigagayan tayo, ken kararag iti tunggal maysa kada tayo, nga maikawus kada tayo, iti kinaimbag, iti tunggal maysa kada tayo, maikawus tayo kung maitinaldaw-aldaw, hanlaan ko makakabsat nga dajay nga moody tayo, adali tiyempo lang nga naimbag ka, adali tiyempo nga awan iti kinaimbag mo. Aya, hanlaan nga nasayaat ka nga tao, nga Kristiyano, ito no Domingo, prayer meeting, wala nyaman pa yung activities. Aya, iti Diyos, sige kita magkadatay kakabsat. Sige kita iti puso tayo nga aging kukuna. Aya, when, narigat, narigat agpaisong rugyan iti kinasayaat ngem narigrigat kakabsat no hanggang nasayaat nga tao kasi no nakadaywam nga aramidan kakabsat iti kinaimbag biruk-birukom data ket iti kinaimbag nga tao adu dagiti benefits na aya kay tunga saon nagmula ka iti naimbag inya ti harvest naimbag met nga tao aya naimbag na kinaimbag met kakabsat ket kun agarod kadatay nga namati, kadatay ka Kristiyano, kadatay nga sumursur, servant ni Apo Dios, datay ko makakabsat, iti pakakitaan, iti naimbag, nga klase, iti panagbiag kakabsat, madaydayaw, iti nagan niya Apo tayo nga Jesucristo. Well, kardawatag man nga kararag iti dayti nga gundaway. Amaming nga langitan, iti maminsan payagyaman kami Apo, iti kinaimbag mo, ken iti mabalin nga parabor mo, iti tunggal maysa kada kami, iti dayti nga agsapa Apo. Agyaman kami Apo, timpae mo, nga salunat iti dayti nga bigat. Kang runaan na iti panangted mo, kada kami iti barbaro nga pigsa. Iturog nga nasimbang, wenno nga daan kapya, agyaman kami Apo. Iti baro nga pigsa ayat namnama iti dayti nga bigat Apo. Sumango kami manin iti dayti nga aldaw. Numampay iti inaldaw-aldaw Apo adu ti paglaslasatan dagiti ayatek nga kakabsat. Nadumadu mga karit iti biag ngem gapo iti parabor king kinaimbag mo Apo. Mapagbalaygen mi amin dagitoy. Agyaman kami Apo, iti pamating inted mo, kastamot Apo, iti di agsarday nga
panagayat mo kada kami Apo. Uray pa'y adu iti pagkapuyan mi, iti panagbiag, kung saan na kami Apong nilaksid. No diket di adda nga kang kanayon nga nakasagana nga mangpakawan kadagiti nagkurangan mi Apo. Di daytoy nga kanito Apo, kararag kumanda ito'y kakabsat mi Apo Dios. Nga tultuloy nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway. Binsa-binsara man anyamon dagiti paglaslasatan da Apo. Tulungam Apo iti tunggal maysa nga adda ka nagdingdingeg kadagiti sibsibay iti radyo da o Lord God dagiti bubuy iti live streaming. Apong adun pay kuma Apo iti puso nga kinaimbag. One Apo Dios, data iti trademark, data kuma iti kababalin, dagiti anak mo o Lord God, adda nga nasayaat, ti anyaman nga kababalin, ti anyaman nga aspeto iti panagbiag Apo. When dawatek man Apo iti panangay mamumut, iti tunggal may sakada kami iti daytoy aldaw kang runan na o Dios. Dagiti kakabsat nga mapan mangiburay, mangiwaragawag iti sasauna iti sasaum Apo Dios iti asipulo o God bendisyonam iti tunggal maysa kadakwada awan iti sabali Apo nga tarigagay da no di mai parangarang mai share mai paay Apo Dios dagiti sasaum kinaimbag mo kadagiti tao pulutam iti tunggal missionary Apo Dios nga mapan iti dayta nga lugar ket Lord daytoy ko iti tiempo daytoy ko mga oras daytoy ko mga gundaway ag harvest ta kadagiti kararwa Apo nga wanampay iti natalged nga relasyon da ken ka Apo bendisyonam iti tunggal maysa kadakwada pulutam Apo Dios nga intuno iwaragawag da iti sasam agbalin nga isingsingayan nga awon kadagiti lapayag ti siya sino man Apo nga dumngeg kadakwada Apo kararag ko dagiti kakabsat nga glablabas mo ti adu nga banbantay iti panagbiag da idi daytoy nga kanito saan mi Apo nga mainaganan hangko may managanan ida Apo nga amhom dagito nga agdingdingeg nga kasapulan iti panangidalan ken panangsagid mo iti biag da Apo tulungam ken idalan mo dagito nga kakabsat ipayam iti talna iti panunot kastamot Apo nga mariknada iti presensyam iti panagbiag da iti daytoy nga kanito ket Apo itdem iti amin ken kakadagitoy nga kasasaad dagito nga kakabsat mi awan Apo Dios iti sabali Apo nga tarigagayan mi di daytoy nga aldaw di agserbi magidayaw ken ka ken addaan kami iti nasayaat nga kababalin. Bless us O Lord God ket daydayaw da kaitantanok ta ka iti nagan Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Pasama di kanto mabalin na pagtalikodan lupaitan ket nagbaliw ti
Alawen kakabsat, agyaman na kiti daytoy nga iti daytang kanta gameng agyaman na kakabsat kadagiti daytoy sibsiba iti radyo daw repeda kita daytoy live streaming iti daytoy nga Gundaway, Sister Angie Aquino, good morning. Ma'am Rubelinda Agustin, Ellen Lamog, good morning, Sister. Sir Pedro Daliego, good morning. Genevieve Cruz, Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Genevieve Cruz, okay, Ma'am Rubelinda Agustin, Ma'am Sister nga Delia Aruk, Gemma Basuk, kini Sister nga Mercedes Montimayor, Rizalina Maldrin, Sister Chingy Racal, Ross Padilla, good morning. Brother Eddie Balbin, good morning. Incar Balanag, kini Ma'am nga Teresita Malagayo, Elvira Apangan, good morning. Rosemary Abad, Jill Levet Cacho, kini Ma'am nga Teresita Malagayo, good morning. Pastor Edgar, good morning. Lina Esteban, Sir Leia, Sister Chinky Racal, Jema Basug, Zinaida Cagente, good morning kada kayo amin. Agyaman na kiti pa nakiadayon tila sa 30 nga minutos manin kang absat. Iti dayto nga programa tayo. Ti agsapan at noan iti namnamag kikita tayo tumanin into no bigat iti kastimot laeng oras. Madaydayaw iti apo. Good morning kanyi pastor nga praiser nga madamang agtraday iti dayto nga kundaway. Well, madaydayaw iti apo. Lawrence Salazar ng Bagaldaw iti Webes. Sapa aga kanayon iti namnaman kapos sa uti ako amang mangega iti may sanga radyo mapagtalka idi damo jak kayat met Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan ti